Ди нобэр дапхуэдизу мыхьэлъэми, нэхъ зэман гузэвэгъуэ куэд къызэринэкӏащ икӏи игъэващ адыгэм. Адыгэр нобэ дуней псом щикъухьащ икӏи дэнэ деж щымыпсэуми, адыгэбзэр щегъэӏу, и лъэпкъ хабзэри ехъумэ. Нобэ набдзэгубдзаплъэу адыгэм и дунейм ухэплъэмэ, дыболъагъур лъэпкъыр зэрыкъулей куэдыр, щӏэблэм пшынэр ягъэбзэрабзэр, уэрэдхэр кърашыр, и къафэ телъыджэхэр уеблэмэ напщӏэтелъ хъуахэщ, адыгэбзэм и лъэныкъуэкӏэ псынщӏэрыпсалъэхэм зэрыхуэӏэзэхэри къагъэлъагъуэр. Иджыпсту фи пащхьэ идолъхьэр Дунейпсо Адыгэ Хасэм и епщыкӏущанэ конгрессым щыттха цӏыху зыбжанэм къытхуаӏуэтахэр. Йылдыз, уи къэпсэлъэныгъэр хуабжьу сигу ирихьа, жыпӏахэри къэпӏуэтахэри. Нобэрей махуэм сыткӏэ фыщыгугъыу фыкъежьа? Дунейпсо Хасэм и зэхуэсышхуэм сыт хуэдэ гукъеуэхэр фиӏэ, сыт хуэдэр ялэжьу флъагъуну фыхуей? Джы Дунейпсо Адыгэ Хасэр и цӏэкӏэ, и щхьэкӏэ ины. Дунейпсо Адыгэ Хасэ еӏо. Ай пае сэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр Налчик дэт хэсэ цӏыкӏумэ ящыщэу слъэгъунэу сыфаеп. Сэ дунейм къэралыгъо итэкъухьэгъэ ис адыгэ лъэпкъыр къиугъоижьынэу, къихъумэжьынэу, ябзи, ялъэпкъи ахэмэ ядэлэжьэнэу, ищыӏагъэ ӏофхэри диаспорэр щымыгъупшэжьэу ахэри къыхалъхьэу, тызэдэӏэпыкъоу тыщыӏэнэу ӏофри ащтэу ядгъэкӏотэнэу фай. Ащтэу хъумэ, Тыркум исми, Европэм исми, Израилым исми, зэпстэуми якъарыухэри къыхалъхьат, я проблемхэри, ахэмэ я проблемэ фэгъэзагъэу тшӏэтхэри къыхатлъхьэзэрэ ӏофыр едгъэкӏотэт. Тызэгъусэмэ тылъэш. Нахь хэсэ цӏыкӏу фэдэ мо мафэ ӏофхэмэ пылъымэ ащыгъум ӏофыр егъэкӏотэшъутэп, бэрэ зыгорэ къыхэкӏытэп. Ащи ахэми язакъоу яӏамкӏэ илъэу яшӏэшъунэ зыгорэп тызэдэӏэпэкъун фай, зэпстэумкӏи тызэдэӏэпэкъун фай. Ахэми гъэрекӏо гъэрекӏо зэгъусэ бзэм тефагъэу тыхэлэжьагъ. Тхьэразэ къыфэхъу Дунейпсо Адыгэ Хасэри мы хабзэри къытхэтэу, министрхэри къытхэтэу, Тапыщ Муратлэ Аминэтрэ Мыстя егъэджагъэу къытхэтэу адыгабзэмрэ русыбзэмрэ едгъэкӏотагъ. Джы Тыркум исмэ бзэр хасэхэмэ ядгъашӏэным иуж титагъ. Арми педагогик зы мыст уимыӏэмэ, бзэр ебгъашӏэнри уфэлъэкӏырэп. О ошӏэми ебгъэшӏэшъутэп мы билимыми тефагъэу умышӏэмэ уиӏофыр. Джы ай тефагъэу Муратрэ Аминатрэ онлайнэу къытхахьи, цӏыфымэ адыгабзэри русыбзэри рагъэшӏагъ. Адыгабзэр зэбгъэшӏэнэ зыгорэ фэдэ къытщыхъузэрэ зэдгъашӏэу тыфежьэмди тигу къыдэӏэтэягъ. Тӏанэ а иужьым тэ университетхэмри таӏукӏэу Тыркум ис посолури къыддэӏэпэкъоу, университетхэри къыддэӏэпэкъоу, Дунейпсо Адыгэ Хасэри тэри зэпстэуми тызэдэӏэпэкъоу онлайн eğitim тэӏоба, онлайнкӏэ дунаим итэкъухьэгъэ ис адыгэ зэпстэуми адыгабзи русыбзи ядгъашӏэным иуж тихьагъ. Университетым тефагъэу мары мы Муратрэ Аминатхэри Дунейпсо Хасэм къыхэтэу, къыддэлажьэу, къыддэӏэпыкъу. Ди адыгэ щӏалэгъуалэм фи дей, Тыркум куэду фис. Сыт нэхъ щӏэн хуейр мис а адыгэбзэм и ӏуэху жыхуэпӏэмрэ адыгэ хабзэмрэ нэхъри зыщӏашэу, нэхъри заузэду, щӏэныгъэм кууэ зрапхыу? Сыт къапэплъу убжрэ? Джы Туркием адыгэ боу ис. Тэри КАФФЕД-м къыпыпхагъэу Лаузэ хасэ тиӏ, къалэ зэпстэуми дэтэу хасэхэр тэ къытпыпхагъ. Мы хасэмэ къэралыгъом пымыпхагъэу хэсэшху зэпстэури. Къэралыгъошхо хэт мы КАФФЕД сӏорэ мыстым хасэшхом. Джы а хасэм бзэми, культурыми, къэфэными, зэпстэуми хэтэу тыхэлажьэтыгъ. Джы мыгъэ мы гъитӏум. Бзэми хабзэми тефагъэу тылажьэрэм игъусэу кӏалэхэмэ щыӏэныгъэуи ядгъашӏэу, зэдэӏэпэкъунхэри ядгъашӏэу, мары мы адыгагъэм хэлъыгъ мы ӏофы дэгъоу зышӏэрэмрэ кӏэу кӏэлэжъыемрэ нахьыжъымрэ зэдэӏэпэкъуным афэдэ зы лъэмыдж тышӏыгъ. Нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэхэмрэ зэпхахэу. Зы ӏоф зэдашӏэу, зым зым зыгорэхэр рагъашӏэу афэдэ зыгорэ къэдгъэуцугъ. Джы ар дунаим ментор менти яӏэу зы программ. А программэр къэдгъэуцугъ. Тӏани мы кӏалэхэр ӏофым егъажьэмэ сыда фэныкъохэр? Тӏани ӏоф хэхьэм ужым сыда фэныкъохэр? Мыхэр зэпстэури мэкӏэ-макӏэу ядгъашӏэу программхэм къахэтлъхьэ тфежьэмди хасэм къекӏолӏэрэ кӏалэхэри нахь бохъу фежьагъ. Ежь яӏофи хэкум лъэпкъым иӏофыми телэжьэнхэу фежьагъэх. Мы бзэм тефагъэуи тэлажьэ тэ, тэ зыгорэ хъумэ къэралыгъоми тэкӏо, мыстыми тадэгущыӏэ, тыфайхэри ятэӏо, ахэ къэтлэжьын фэнкӏи яуж тикӏырэп. Ай пае тисабыйхэми еджэнэу классхэр ӏуахы, ахэми яуж тит. Университетым, Дюзджэ университетымрэ Къайсэри университетымри щагъаджэ, ахэри Къайсэри университетым, Налчык университетымрэ зэдэӏэпэкъух, Дюзджэри Майкоп университетым зэдэӏэпэкъух. Афэдэ бзэм тефагъуи тахэлэжьэхьы. Бзэр угъэкӏодыжьымэ, бзэр умыӏэжьымэ лъэпкъи уӏэжьытэп. Ай пае янахьыбэу бзэм телэжьэхьы, янахьыбэу сабыймэ тахэлэжьэхьы, ай нахьыбэу ныбжьыкӏэхэмэ тахэлэжьэхьы. Ныбжьыкӏэхэр къэхъу къэси ябзэр, ялъэпкъыр яшӏэу, яшӏэжьэу къэхъумэ, ар тэ тинасып. Нахь тэ фэдэ хэкӏотагъэхэм хьалыжъ яшхыми хъут. Дэгъу, упсэу, упсэу, Тхьэм уигъэузыншэ. Тхьэр разы къыпхуэхъу. Иджы адэкӏэ ди псалъэм къыпищэну дыхуейщ Вэрокъуэ Затий. Нобэ мис утыкум укъихьэри жыпӏахэр сэ къызгурыӏуа, сэ икӏи бдызощт, ауэ нобэ жыпӏа гупсысэхэр иджыри зэ Къэрэшей-Шэрджэсым ди телевидением щылажьэхэм къахуэпӏуэтам ара? Си гуапэщ. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу ди лъэпкъэгъу псом гуапэу, хуабэу жысӏэнщ, сэлам гуапэ ядохыр Европэм щыӏэ адыгэ лъэпкъым и цӏэкӏэ. Дэ ди гупсысэр, дэ ди еплъыкӏэр, Дунейпсо Адыгэ Хасэм ди еплъыкӏэр къыфхуэсӏуэтэну сыхуейщ. Дунейпсо Адыгэ Хасэр щӏагъэувар, щӏызэтраухуар Урыс Федерацэм еныкъуэкъуну, къэралыгъуэхэм еныкъуэкъуну араӏым. Ди адыгэ лъэпкъыр, дуней щӏэщӏыӏум тет адыгэ лъэпкъыр ихъумэну, и бзэр, и хабзэр зригъэужьыну, и лэжьыгъэр апхуэдэу иригъэкӏуэкӏынууэ дэ ди гупсысэр, ди еплъыкӏэр аращ. Европэм щыӏэ адыгэм дызыхуейр сыт жыпӏэмэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм ипкъкӏэ хэкум ис адыгэм, ди лъэпкъэгъум дадэгуашэу, дызэгъусэу мы дуней щӏэщӏыӏум дыщыпсэуну аращ. Дыздэгуашэм къизыгъэкӏыр щӏэныгъэ зиӏэм щӏэныгъэр зыдигуэшу, ахъшэ зиӏэм и ахъшэр зыдигуэшу, бизнесыр, экономикэр ипэ итын хуейщ ди лэжьыгъэм. Экономикэм яужь дыщитым ди бзэр, ди хабзэр ди гъусэуэ дгъэкӏуэтэн хуейщ. Ди лъэпкъэгъухэм къыщыхъуам адыгэбзэ ящӏэу, щӏэныгъэ ягъуэта иужьынкӏэ, щӏэныгъэ ябгъэдэлъ хъуа иужьынкӏэ адыгэбзэр зыщагъэгъупщэжу долъагъур, ар ди жагъуэ мэхъур. Адыгэбзэр и щхьэ дыдэм нэс зыдихьу, хабзэр и щхьэ дыдэм нэс зыдихьу, зыдынэсами сыадыгэщ жиӏэуэ адыгэ лъэпкъым къызыхэкӏар къиӏуэтэфу, дэнэи щрелажьэ, и ӏуэху и къалэн щигъэзащӏэкӏэ дызыхуейр адыгэ хьэл-щэн хэлъу, адыгэ щриӏуэм дэри дигъэгушхуэу, дигъэгуфӏэу, дэри абы ди щхьэр иритӏэтуэ дызыхуейр мыращ. Мыхэр кӏэщӏ-кӏэщӏу ди гупсысэр. Мыхуэдэурэ мэхъури, дэ хасэуэ пщыкӏубгъу диӏэс, адыгэ хасэу Европэм. Мы ди хасэхэр зы къэмынэр хэкум къатшэуэ ди щӏыгум я лъакъуэр тедгъэувэу мыбы щыӏэ унагъуэхэр зэрыдгъэцӏыхуу, щӏалэгъуалэр зэрыдгъэцӏыхуу, щӏэныгъэ зиӏэр зэрыдгъэцӏыхуу, аргуэру жызоӏэ, зыдэдгъэгуэшэну ди мурадыр, ди лэжьэкӏэр, ди теубыдапӏэр мыхэрас. Дэ дуней лъэпкъ псом пщӏэ яхуэтщӏу, ахэми дэ ахуэдэу пщӏэ къытхуащӏу, къэралыгъуэхэми я хабзэм дытету, я законым дытету дыщытеткӏи, абы ягъэзэщӏэн ӏуэхур ягъэзащӏэу дэр папщӏэкӏэ дэ дырызыадыгэр, ди адыгэ лъэпкъыр мы дуней щӏэщӏыӏум зэрыщыпсэур ахэми жаӏэфу, мыбы емыкӏу губгъэн хэлъым. Нобэрей псэукӏэр, нобэрей щӏалэгъуалэм я гупсысэкӏэм уеплъа иужьынкӏэ мыхэм пщӏэ хуэпщӏынуэ ахуэдэу доплъыр. Тхьэм ди адыгэ лъэпкъым и ӏуэху, и къалэн, и унафэ къыщищтэкӏэ адыгэбзэкӏэ псэлъэфу, адыгэбзэкӏэ гупсысэфу дунейм тетыну насып яхуищӏ. Упсэу, уздэпсэумрэ блэжьымрэ иджы къызжеӏэ. Нэмыцэм Мюнхен къалэм щопсэур, илъэс плӏыщӏ хъуауэ абы сыщыӏэс. Мюнхен хасэ, адыгэ хасэм сритхьэмадэс. Сэ бизнесым яужь ситс, бизнес жыпӏэуи ахуэдэу ину жыпӏэ хъунукъым, ауэ си щхьэ ӏуэху сщӏэжыр. Нтӏэ, си щхьэ схуэлэжьэжу ахуэдэс. Ди псэукӏэ жыпӏэмэ, хуабжьу дытыншс. Дэ къытфӏощӏ тыншу Тхьэм псоми ар насып яхуищӏ. Абыкӏэ щытлъагъу хабзэ дахэ, псэукӏэ дахэ сыт щыӏэми ди хэкум къэтхьыну, къэтхьасэрэ жытӏэу ар гупсысэу диӏэс. Тхьэшхуэм къыбдигъэхъу. Тхьэмкӏи. Сэ къыпӏисхыну сыхьэзырщ. Тхьэразэ къыфхухъу. Тхьэм узыншагъэ къывит, сэлам гуапэ яжыдоӏэж псоми. Вэрокъуэ Ибрэхьим Иорданым щыӏэ Фӏыщӏэ Хасэм и тхьэмадэщ. Ар Амман дэт университетым и промышленнэ граждан ухуэныгъэм хухэха кафедрэм и унафэщӏщ. Куэду ди гуапэ мы ди зэӏущӏэр нобэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр илъэс щэщӏ ирикъуаси, дынохъуэхъу абыкӏи Иордание щыпсэу адыгэхэм къыбгъэдэкӏыу сэлам гуапэ фыдох, ди лъэпкъэгъухэм псоми сэлам гуапэ фыдох. Нобэ аджэми дызытепсэлъыхьа тхьэмадэм и зэӏущӏэри дыгъуасэ тхьэмадышхуэм зэӏущӏэри дигу илъэри жытӏа, нобэ дигу илъэри жытӏа, япэ дыдэу дызытепсэлъыхьар тӏэкӏу мо ӏуэху кӏуэн къэкӏуэжын ӏуэхум нэхъ тыншу ящӏынра, нтӏанэ къэзгъэзэжахэм дежым я псэукӏэ здэщыӏэ щӏыпӏэхэм нэхъ тынш пропискэ жыхуаӏэр нэхъ тынш ящӏыным щхьэ чэзуурэ апхуэдэу зы илъэс, илъэситӏ иратыфу зыгуэрэкӏэ и ӏуэхур къикӏа нэужь абым дрипсэлъа. Щӏэблэ хэхэс щыӏэхэм дежым я гукъыдэжу хэкум щеджэнухэм я ӏуэхум трипсэлъыхьа, хэхэс щыӏэхэми, щӏэблэхэми я гукъыдэжу, мом дежым къэкӏуэжу, квотэр нэхъыбэу кърату, ар Урысей къэрал дэлажьэу зэгъусэу адыгэ дуней псомрэ Урысей къэралымрэ адыгэхэр мыбдежым къакӏуэу щӏэблэхэр щеджэу нэхъыбэу дызытелэжьыхьынра. Абы иужькӏи бзэм ӏуэхум дытелэжьыхьынра, онлайну жыпӏэми, накӏуэу жыпӏэми, обмен программэ тщӏыуэ апхуэдэ ӏуэхушхуэ ди пщэ илъщ. Ар къэкӏуэрей щӏэблэм ди пщэм ирилъси, ядгъэцӏыхун, я бзэр къэтщӏэжын, я адыгагъэр зиӏысыр ядгъэщӏэн, адыгэ лъэпкъым яхуэлэжьэн. Дэ дытекӏыжа нэужь езыхэри а ӏуэхум яужь ихьэн, гъуэгур я нэхъ нэхуу ядгъэлъагъун, зыгуэр ӏэщӏэтлъхьэн, зыгуэр нэхъ къэгъэсэбэпын абым дыщогугъэ. Ӏэджэми дытелэжьыхьа, ӏэджэми дролажьэ. Сэри адыгэбзэ езгъаджэхэм щыщ хасэм изогъаджэ, ауэ ди щӏэблэхэр дауэ нэхъ фӏыуэ ялъагъун я бзэ, я анэдэлъхубзэр фӏыуэ ялъагъун, нэхъ къэгъэсэбэпын, нэхъ дэлэжьэн ара. Дрогушхуэ дэ сэ хэкум си насыпщи сыщеджа КБГУ-р къэзухам дежым нтӏанэ срогушхуэ. Куэду си гуапэ, мис къэзухаси хасэ тхьэмадэ сыхъуа, аргуэру дыкъогъэзэж, ныбжьэгъу диӏэ, зыгуэрэ догъэсэбэп, зыгуэрэ тхуеинумэ, зыгуэрым допсалъэ, ныбжьэгъу куэдхэр диӏэ. Тхьэразэ фхуэхъу, мис Тхьэм ди лъэпкъэгъум псоми сыхьэт нэхъыфӏым ирихьэлӏа. Тхьэм ди лъэпкъыр игъэбагъуэ. Тхьэразэ фхуэхъу. Упсэу, щхьэмахуэ ухъу. Кӏыфӏым дыкъыхэкӏыу нэхум дыхуэкӏуэн хуейщ, жызыӏар щӏэныгъэрылажьэ телъыджэщ. Ар Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и математикэмрэ информатикэмрэ я кафедрэм и профессорщ, техникэ щӏэныгъэхэм я докторщ, физикэ-математикэ щӏэныгъэхэм я кандидат Ащхъун Муӏэедщ. Муӏэед, иджысту утыкум дей укъыщыпсалъэм щыгъуэ, си гум укъипсэлъыкӏам хуэдэу жыпӏам. Тхьэразэ фхухъу. Сэ си закъуэкъым, мыбы щӏэса куэдым ар къыддащтауэ сэ собж. Уи гукъеуэр, уи гупсысэр здэбунэтӏыр, ди щӏэблэр гьилымыншэу курыт еджапӏэм къыщӏокӏ жыхуэпӏам къыщыщӏэдзауэ, а уи гупсысэр къыхуэӏуатэ. Дэ дыщеджам щыгъуэ уэри пщӏэж хъунщ, а СССР щыӏэм щыгъуэ а сабийхэр зэрагъаджэу щытар, итӏанэ адэкӏэ щӏэныгъэ лъагэ къаӏэтынум ар зэрыщӏэтӏысхьэр. Куэдкӏэ ар нэхъыфӏт. Абы щыгъуэ сабийм дэлажьэу щытащ. Абы щыгъуэ сабийм и нэкӏум еплъурэ, ягъэлажьэурэ, ягъэлажьэурэ я щӏэныгъэр драгъэкӏуейуэ, итӏанэ адэкӏэ щӏэтӏысхьэфрэ, щӏэмытӏысхьэфрэ. Апхуэдэу щытащ. Иджы тест жари, ЕГЭ, единый государственный экзамен жари, абы щхьэкӏэ куэдрэ стха сэ сыгузавэу. Псалъэм папщӏэ, образование, которое мы теряем, кӏэзет ику итхэм стхауэ щыта. Ауэ абы щхьэ зыри къэмынэу, мис а ЕГЭ жыхуиӏэр хэпща хъуащи, иджысту тхьэмыщкӏэ хъуащ. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, школьное образование жыхуиӏэр тхьэмыщкӏэ хъуащ. Ар зыщӏэсщӏэр сэ игъащӏэм образованием сыхэта, университетым сыщолажьэ, профессор, сыматематик сэ. Иджы а студент къытӏэрыхьэхэр, абы ящӏэхэр, а математикэм нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏхэр псори уэи щӏэныгъэ ябгъэдэмылъ. Зыщӏыпӏэ зыгуэр ЕГЭ-кӏэ мыхьэр стын хуейщ, жари физикэ стынуи сыхуейкъым. Тӏэкӏу загъэхьэзырри щӏэныгъэ мыскӏэ урысыбзэкӏэ жысӏэнщи практически ямыӏэу апхуэдэу къытӏэрохьэри адэкӏэ апхуэдэ къыпӏэрыхьэмэ, университетми щыпхуегъэджэнукъым. Мыхьэнэ имыӏэу собж, ауэ аргуэру гъэзэжын хуейуэ къызощтэ сэ а дэ ди зэманыгъуэм щыгъуэ. Зэрыщыт дыдэу хуэдэу дгъэзэжынкъым, ауэ а сабийхэм дэлэжьэн хуейщ, а сабийхэм зэман тегъэкӏуэдэн хуейщ. Егъэджэн хуейщ и физикэми, математикэми, химиеми, ауэ мыр итынущи, мы тӏэкӏур тӏэкӏу едгъэщӏэнщ, ауэ уэлей апхуэдэу къыщӏэкӏ сабийр икӏи губзыгъи мыхъуну икӏи дяпэкӏи щӏэныгъэ къигъуэтми дахэ-дахэу мылэжьэфыну. Ар щыуагъэу собж. Гъэзэжын хуейуэ къысщохъу сэ ар. Тестхэр нэхъ мащӏэ щӏын хуей. Дунейм щекӏуэкӏым дыхыхьэну щытмэ, инджылыбзэ умыщӏэу хъунукъым. Сэ Тыркум срагъэблэгъауэ щыта лекцэ сыкъеджа, Эрджиес университет Къайсэри жыхуиӏэми, абы щыгъуэ ар зыкъом щӏа. Школ сытхэм сыкӏуэри зыкъезгъэлъэгъуати, девятый класс хъухукӏэ тыркубзэкӏэ йоджэри, адэкӏэ десятэ, одиннадцатэр пщӏэрэ, уи химиери, уи физикэри, математикэри английскэкӏэ къаухри аттестат зыхуейм, зыхуэмейм сыхуейм жери. Итӏанэ зы щӏыпӏэ хыхьэнуми, сэ сщӏэрэ, Европэм щеджэнуми тыншщ аттестат инджылыбзэкӏэ уиӏэмэ. Абы ӏэмал имыӏэу дыхуейщ иджысту школхэм аргуэру сэ сызэреплъымкӏэ апхуэдэ возможность етын хуей. Псалъэм папщӏэ, сэ сыхуейщ уи химиери, ауэ английскэр ебгъаджэкӏэ хъуӏым зыри къикӏым, щогъупщэж, ауэ химиери, математикэри, физикэри, информатикэри ар английскэкӏэ ар лажьэу щытын хуей. Фӏы дыдэу къыбощӏэ. Ауэдэ аттестат уиӏэу щытмэ, дэни укӏуэфынущ, уеджэфыну Европэми, дэни. Иджы куэд хъуащ а английскэкӏэ еджэу. Иджысту ди университетым мин къэкӏуащ. Индия, Египет жари английскэкӏэ деджэнукъым жари. Ну, в основном мысщ ар а медицинский лъэныкъуэкӏэ ар къыщӏэкӏуари. Английскэр ӏейуэ хуейщ. Европэм дыхыхьэнум, Америкэм дыхыхьэнум, щӏэныгъэ лъагэ къэдгъуэтыну ар адыгэбзэр тщӏэн хуейщ, ауэ английскэ дымыщӏэу хъунукъым. Дэнэ къэрал щымыӏами, английскэкӏэ къызопсалъэ. Уи Китайи, Европи псоми ящӏэ, ар щӏэ хэпщэн хуейщ. Абдеж ди иджыпстурей нэтыныр щыдухащ, мы фи нэгу щӏэта бзылъхугъэмрэ лӏищымрэ я гущӏагъщӏэлъщ адыгэм и дыгъуасэмрэ и нобэмрэ и къэкӏуэнумрэ. Дэри а мардэхэмкӏэ дыпсэун хуейщ, псом хуэмыдэу нобэмрэ пщэдеймрэ зэпэтлъытыфу ди щӏэблэм къыпэплъэр и нэщэнэу ядгъэлъагъуфу. Аращи, фӏыкӏэ.